APSL sia songmen pherang kya mai kang nipon West Carbinong hamran along non kewang ji pai cheklo kiutsi aru yang bong mate pai cheklo ni paing ko ratrogani hamran cooperative society limited mate hamran lems along chairman ang hoya farman bangpu kang walong APSL sia songmen da klik chapati tun po lason chalang itumen bangpu kang walong ka chapati tun je bangpu tumamen stame bangso pherang kya mai long pangdak pon tanglo alang itumamen lapusan helo bidasing ingti kolom sing dera longsing ronghang rensing terang lapen longsing tie tum henlo la si APSL sia solong ke donara tum mang hue pin pen la bang po tum non kachapati dun ja long wor pi dun ra ke pai dun ja panala tum pen chuning ri padopon la candidate bang pho tu mapen ladak ke wang ni tum kachukha biota kapaceta katmo phan satame ni tum churolo ini aja semet press meet kami nangkok abang kela puhelo non nang keliji ni phaing koi ratrok pai ceklu ladak hamren lems along bang phukang wai kape do ponche puthak ni tum APSL ahin pen kachipati dunji lasila so puthak nili tum pen ki thurdun komat matma la kaduk kave kachini ji phan sin tum ini phapon lo nasi ladak nilitum asain bolta selampon lo lapen amuni amen ta ladak dupon lo ladak athaksi lake bidasing inti langli ke kintu arjan kan situr konpo nasi shareholder tuma phan an satame nilitum pachini lo alangli phan vote ipiji aphan alangli ke walangli hilo bidasing inti lapen dutulang kolom sing dera alang li ke telepon arjan pensi cepati dun po alang li hanstame vote ki piji phansi ni litun ko ka ve shareholder phanta chuni rilo apen aku dutulang longsing ronghang alang li ke pualang li hilo longsing ronghang lo alang li ke jibar jan pensi cepati dun po lapen dutulang rensing terang lake alang li hilo rensing terang lo alang li ke vokek arjan mate perot pensi alang li cepati dun po lapen kijutsi ladak longsing inti alang like ST kota pensi cepati dunpo alang like football arjan pensi cepati dunpo lasi enang sot kacuning ri bangke la doa na shareholder tum phanstame la APSL aphan nang kacerap kacetu dunji lapen kape hai pen ladak tum adom tin setame la BPL tum aphan BPL card long vek ja phan panili tum aphan nang cerapi dunji the thek long damlong lo ke damtang ingkan ko an pen lo ne setame BPL atum setame BPL card long le below poverty line kido akrat atum setame ladak ane BPL card long konpe lasi nilitum APSL jongsi ladak jakong ce pharang long lo polote lapan laso along cepahem pulong onlong lo polote nilitum anutin tala BPL atuma phana bangke BPL card bangke ki vek order along amen ke thapon general atuma phanta thapon ware tenang soda bangke general phan ke thapon ware da bangke la bangke nilitum bangke cedondon thek the ladak ilitum karbi atum lapen akaprek tribes atum ta ladak kaci jog don long le amen kaci thapatum do olang sita hala orin mate wang pli atum aphan amen ka thapona bangke laken itum jedon non tekhe lasi nilitum APSL jongsi high lo polote la general atum aphan bangke la bangke nilitum inthan ponji la karbi la pena kaprek tribes atum aphan aparman nilitum chesong piji la pen claim piji dang piji lasi nanglitum setame mupen nili paklang edlo la bang pho ken deda phan kamenan ditum nang cerap dunon lapen asain bol tamun pen nili paklang edlo komat abang kopia asain bol ma nang litum pen joy ki pen kachini ye phansi pini litum anotian shareholder phan ta chuning rilo lapen la so phu thaksi nilitum pini press meet tami halo lalu nasiden morang terang sori puson saksi Mungkin bangji baik-baik korotro dak cooperative society long shareholder bang kebetulan
kapanta nasi cuniri lo itum bang podo itu si kong cedun nasi itum han pun tapi pen apa hai dia pasti itum cuniri lo lapen dah karab son ki ong ke lagi ni tum kaida tegam lo sang mama makan tu mama kicu nasi hai ni yang jepen sini tu sia fomenta nasi itum normal ke itu dandu lo nasi bahutin ciar hordar orte itu manta sini tumbang popan pipeli pangsi tuntuniri sini pen konsi hamren atau nara ke damtang mingkan konten lonis tami mane ladak opposition intang kring ave lapen ladak kace patidun abang along penalong adi mabang ke avidet kanjang titi an contest penta damdet titi setami kopai ke me nilitum EPHLC pen nang cedan pidun po lasi chuning ritule thodlo la shareholder atum ansetame la nanglitum EPHLC along vote pira nang pahay dunon lapen nang ciram nang cetu dunon Hamran pen biroson rohang luti kimi news kar biang long. Ningkaning ko jose kora forest rest house along mela pen lang kawe. Lakaing kora trok dwar baguri MSC constituency ang kang pialo. Dolamara forest range ke parlo kora forest rest house hem tun pialong. Mela pen lang kawe ningkaning ko ansosi ke mantet ke kopia pot. Pai ceklo ne pai kreser ke pani. Kora forest rest house hem tun pialong perang ke tum kamri dam ben ke thek dam long la pen. Halada ke do mate ke hona tham ben ga pachini duna tingke. La bangso forest rest house mate ke sa hem tun along mela pen lang kawe ningkaning ko an bag soselo pusinang pachini don. Lapen ke melang chot kalisi halada katiko sondovik labangso for rest house hamtun belong kangi hoy mate sofa set lapen kabibe apleng hayuan ta racket hener chit thek damlong lasi ningkaning ko aprang ke ladak revenue kilong kong na ke sang hamtun lo bontan ki revenue verde dason lo lasi karbiasar ke palam ti ki pudam mason chomang pi ke mat poson lo ata ke thek long se ali racham puchor lo arlo ke pati biradason si mandet lo nongnam ke doklong kohora forest rest house hamtun pi lapuson ke pamandet ke forest range officer mate in charge adai duma Masuk Thailand rồi. Mỗi bên tờ Thái tăng ấy rồi. Ở đây ta ở Thái đây mà kita beli hem ta. Kalau dong dah ni. Ồ, đó đó mà. Situ bang avia hem ta dong hospitality. Ni abi, dan lang abi. Inke adhi malhi bang ko ni lang abi ko ibi ka ni do lang kan adhi malhi kan kita do asana ke siksa dulu. Ente nonang litum ke do bom ke kopilo kache thor bom ke. Noni tum kido bom ke minna chenang si la solar tu thor bom lo. Dan inke la to bisar bang. Ne Sipin na ningkan lang ron ito song si ibi chundo ko na kasi ikindam ro ba kasi EPSAR na solar ng dudon do la sila alang di tholo la kanda palho ta dudu La solar ami chalo hedi. la solar ami cholo bo aluhi maluhi hura daglin dak sangko buni tulo tang pela ke alang bitum minna chipiduk bo kendel che ban ko si Ban kasik sak lo hedi. am ke siksa dola da Ningkan an bak pleng ikpo ini mi langka bi kan ceng lo ni lang ka bi ningkan ingko rapo la puson an bagdo ko Hello wing pen ke bang tum sitame bang ke bang ko sitame line la pen lang ka vi pen jok. bang Do de dat ti bang sitamido kila da bang ko
Kita doji paning hang ko si tang lang ko dito sang ta ko sona na ha ko ko cik ba ko sidang dulu tilo.แต่นั้นตำละจริงดูจริงที่เป็นแจ้งล็อกที่ยุ่นละเป็นกิจำเป็นแจ้งล็อกตัวหน้าล่างเรามันนะจมสอกอีกบ้องแกสอกอีกบ้อง La ko ra pi lang road. ลังร้อยลังสิ Oh lang road lang si sok si jun kicang kan kita ndang ting si ka do ka visitan dito la. ลาเอาลูนิลิตุมเทกดำลองลาเบียดเป็นเนสิตาปะลองเป็นเนสิตาฮอร์มูจอกลาบเลยลาบางสู้นักกิเลยีปัวลำบางเกตดังนังลิตุมพานังปักลังมา Ah julong dei bo. เอาจุลองเลยก็ดี Julong dei la. ดักสุภาเป็นเนสิตามิเซียนเวลังก็ดี Ah julong dei la. เบตแต่เวเป็น Ah we. นอนอิสิกปัจจินิดาบางเกมินบางเกลังเป็นไลน์บางปรับจินเป็นนักพิสันเตเปียละก็ดีนังดีละอันเตนอนนิลิตุมโลเกเรมิซีริจอตบีละเป็นeducation non iam lo alang lipan kopi lo ke chone rip kitan kangtung ke maso alam putak Kaziranga pen Samson terang loti Kimi News Karbiang Long. Non amat kinang sot ne kelam ni lenga bile. Nasi. Ni leng lo samte kusi. Cunin hidung deh. cero dan nang